nuka kua whakatakotoria. Mā ngā kapa kura tuarua e kawe. I tēnei tau, e whakamana ana tātou i ō mātou rūruhi, i ō mātou koroheke, otirā i te hunga i para i te ara mō tātou kei konei i tēnei rā nei. Nō reira, e kīia nei ko te kaupapa, ko te tumu pakiaka, nō reira koirā pea tētahi o ngā kaupapa whakahirahira o tō tātou kura i tēnei tau. Hei tā Tohe Haea Matatahi o Te Wharekura o Rākaumangamanga, i whai wāhi tōna kapa ki te whakaatu i tā rātou hōtaka haka ki mua i te aroaro o te Ariki Nui. I āhua mataku, nā te mea, ā, e tū ana mātou i mua anō i te aroaro o te Ariki Nui. Ā, engari, ā, ko ōna kōrero, ā, i rawe tātou, engari, ā, me ū tātou, ā, ki ngā, ki ngā taera, ki ngā kawa o tō tātou iwi, ā, otirā, ko ngā 101s te mea me whakaū, me whakatōkia ki roto i a tātou. E hīkaka ana a mātou o Te Wharekura o Māngere, ko te wairua e rite ana ki te whakataetae. Ā, āe, kua reri. E ai ki a Cora Staffa o Te Wharekura o Māngere, e rite ana ia me tōna kapa ki te pakanga ki ērā atu o ngā kura ki te whakataetae nei. Te kura huna nui e ū ki te reo. Ki te tika nā mea o te reo, ā, ka tika te rere pai o te hōtaka a te wharekura. E tautoko ana, he tau whakahirahira tēnei mō tō tātou kura. Ā, nā runga anō i te take, Ā, i tēnei tau, ā, e whakanui ana mātou i ngā tau 130, ā, e tū ana tō tātou kura. Ko tāku e hiahia nei, ā, mō te wharekura o Māngere, ā, kia eke ki taumata kē, ā, i roto i ngā mahi katoa, ā, te ao hākinakina mai, te ao kapa haka mai, Ngā mahi o roto i te kura kia eke ki taumata rerekē, anei, koinei pea te tau. Ka mutu ka pakanga ngā kapa ki te mura o te ahi kia kite ai ko wai ka hua i te taitara nui o te whakataetae nei. Macy Kuki, māu kaha.